Vha tshi imba vhathu vha vhukati ha sananga vha vho dzula vho humbula vho ṱulutshelwa iṅwe bulege. Upfi ngo funa Mudzimu a vha dzumbulela muḓi mufunwa Jerusalema ḽa ṱaḓulu. Vha vhona vhukololoni hune muthu a ri dzhena hone a hangwa zwo ri shango ra tshi ita ri tshi fa, ra tshi ita ri tshi lala zwibadela ri tshi lwala. Vha u ṱulutshelwa vha shangoni. Upfi vhaṅwe u ṱulutshelwa nga maṱo vha si tshena vha mabofu. Vho vha rumbula maṱo ṱhaṅwe ndavha i ḓo xa ndavha i sa tendi u xa ya pfi vhudza vhahau Joana vha vhudze. Joana a tshi ṅwala marifhi a vhukati a sananga vhukati ha lwanzhe. Pfi maivha a tshi ḓa a tshi dzhia maṅwalo a tshi a rumela Roma. Roma vha mangala uri na marifhi na ine transport i khou ḓisa marifhi khou a ḓisa nga gai na. Hu tshi khou itela zwori vhane vha pfa vha pfe. Na nasi ri hwela zwori ane a pfa kha pfe vhananga. Vhaṅwe no vhidziwa ngo lwala. Mudzimu a u posa vhulwadze vhu sa tendi u fhola u itela zwori u thome u ṱangana na tshifhambano. Ngori vha ṱangana na tshifhambano vha tshi lwala vha a fhola. Na u nga vha u bofu wa ṱangana na zwithu zwa vhukuma bofu vhu ya fhela. No ri a dzhilifha ndavha zwo ri mianga vha i dzhia yo to ralo a vha i dzhii zwo luga mara tshithu tshine tsha khou vhonala na muṅwe murunzi khou amba luṅwe luambo. Nṋe ro hula ri tshi ḓivha zwo ri upfi shango ḽi ḓo fhela zwino a ri tsha tou vhudziwa ri khou tou zwi vhona nga maṱo zwo ri shango ḽi khou fhela. Zwino ri khou ri a ri ḓuvha ḽa khwate i tshi ṱavha mukosi mani ḓuvha ḽa musi makiela a tshi ima nga milenzhe mani musi u tshi vhidzelela lushaka na nṋe ri ponyoke mani. Uri Jofene muṋe tshi amba uri Daniel vha ita zwivhi tshi tshikhathi a vha nga tshi vhoni. Ni a zwi vhona zwo ri a tshi vhonali ndi hone vhathu vha tshi khou vhona vha kha nice time yo fanelaho matsina no mvumo shango ḽi khou dzingiswa nga tshanḓa tsha Jehova mara vhakhethwa vha a lipfa vhakhethwa vha a zwi pfa zwo ri hu na muṅwe mukosi afha shangoni kha ri vhale vese yashu afha ri 43 Mateo 27 verse 43. O vha a tshi fulufhela Mudzimu. Nga mu tshidzea zwino arali a tshi mu funa. Ngauri o amba, ndi murwa wa Mudzimu. Na dziḽa phondi dzo vhambiwaho zwifhambanoni naye dza mu sema. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuthihi ha vha na swiswi ḽihulu, ḽa ṱanganya shango ḽoṱhe, ha vhuya swika tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa Jesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, U khou vhidzelela vha kule. Yes. Vhane na unga vhidzelela miyanga na unga tshina malombo ḽa nṱha ḽa kovhela. Vha ḓi tshena nga dziphango vha vha zwi ita nga tshifhinga tsha vhuṱanzi. Yes. Zwino hoyo vha tshi khou vhidzelela wa kule wa phanḓa ha mashango kule hune a zwi swiki na dzi aeroplane dzine vhana vha vhathu vha khou ita dzi swiki. Upfi a vhidzele nga ipfi ḽihulu. Yebo. A vhidzele nga ipfi ḽine ḽa kona u fhufha milambo. Ipfi ḽine ḽa kona u davhula maṱaḓulu ḽa dzhenelela nga ngomu. Yes. Ṅwana wa Mudzimu tshifhinga tshawe tsho Yebo. swika. Amen. Tshabelo tsho fhelelaho. Amen. Ngwana ye ya vhulawa. Yeah. Upfi yo ṱavha mukosi zwa dzhenelela phanḓa phanḓa hani. Tanu vhala. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa Jesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Eli, Eli, lama sabakhathani? Ndi uri, Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelelani? Ni pfe, vha vha sa pfi zwo ri khou amba mini. Vha vha o vha khou amba luṅwe luambo lu si tsheo hafhano shangoni. Yeah, yeah, yeah. Zwino zwi pfi u khumushiwa nga vhaporofita vhe vha lu nyambisisa vha vhona zwi uri opfi vha khou vhidzelela Mudzimu. Ehe. Nga mini vho no tou vhudziwa nga muya mukhethwa. Amen. Kha vhathu vha vho balelwa vha ri ḓo vhona Elia a tshi ḓa a tshi ḓo mu rengulula nga mini vha vha sa ḓivhi zwo ndi luambo ḓe ho vho tshi vho ambiwa luambo lu si lwa fhano hu tshi vho ambiwa luambo lwa phanḓa ene a tshi kha ḽino shango a tshi khou nyaga u takuwa mukololo vhuyelela hayani mara u funa uri a ḓivhadzane na khotsi awe. Yes. Vhaṅwe vho imaho henefho vha tshi pfa tshi ralo vha ri, U vhidze Elia. Muṅwe wavho a tshimbila yo dzhia dzadza, a ḽi lovhea mukumbini a ḽi ṱoma kha luṱanga a mu nwisa. Vhaṅwe vha ri, Litshani ri vhone arali Elia a tshi ḓo ḓa mu tshidza. Huno Jesu a dovha a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a dzama. Huno vha vhona ṅwenda wo tsiraho fhethu hukhethwa-khethwa, hu tshi kheruwa u bva ṱaḓulu u swika fhasi. Shango ḽa dzinginyea, dzithombo dza fhanduwa, zwalo zwa vulea, ha vuwa mivhili minzhi ya vhakhethwa vhe vha vho lala, vha bva zwaloni, vha dzhena muḓini mukhethwa, vha vhonwa nga vhanzhi musi Jesu o no vuwa vhafuni. Tshithu tsho no pfi mukhethwa a tshi fheleli mavuni. Ndi tshithu Tshithu tshine tsha vha pulane ya Mudzimu nga mini ndi muthu ane a fa a na Mudzimu. Vha vhona muthu a tshi fa na Mudzimu, Mudzimu ha fi ni na ene muthu ono anga. Ri tou ṱuwa kha ino shango, vho no pfi vha fa ndi ngei. Vhathu vhe vha khetha ṋowa vha ya fa. Nga mini uri u lovha muya wa xelaxela. U sa na Mudzimu phanḓa ha Mudzimu a u vhonali. Ndi tshithu tsho laṱiwaho. Na muthu a raxedza kholomo ya lilo, kholomo dzanga mani. Vha lingedza no tungulisa, vha dzhenisa na vhaporofita vha tungula nga mimuya heneyo ya mafembo avho. Vha ri kholomo dzanga dzo lovha, thi ngo dzi wana. Mukala wa ima ima tshi vuwa tshi sedza uri ngede vhe tshi lala hafhalani, ngede vhe tshi lala hafhalani. Kholomo dzanga dzoṱhe a dzi tsha vhuya dza wana kholomo dzanga. Ndi vho bva Zimbabwe ndi khou nyaga kholomo hedzi. Ndo ya na kha vho mugede vha tungula vha amba zwo ndi nga tsha dzi wana. Kholomo dzanga dzo xela. Ni what about muthu wa tshi xelela na Mudzimu? Hu pfi ngei ṱaḓulu na tshililo tshihulu nga maanḓa. A tshilela vhana vha vhathu vha khou xelaho. Ri na Mudzimu we a ri ita. Ene we a ita hedzi dzithavha tshini tshi wana dzo tou rali. Ene we a ita ri wane na zwisima zwa maḓi. Amen. Yes. Ene we a ita uri kha muthu muthihi hu bve dzitshakedi dzo fhambana, mara dza vheelwa mikano na zwifhinga. Zwo ri havha vhathu kha vha nyage nṋe Jehova. Ri tou fositela uri nyagani Mudzimu tshi kha dzi tenda ṅwananga. A tshi ri upfi vhakhethwa vho vuwa na? Upfi o ṱavha mukosi vhakhethwa vha vuwa vha vho lala. Vhanna vhanzhi vha vho lala na vhodavhidza ngenge nnzhi yo lala mavhiḓani. Mara u tshi pfala mukosi wa Kristo vha phuthana afha nga ngomu. Muṅwe na muṅwe a vuwa ima nga milenzhe vha ḓo khutha. Thoma u lindela zwo ri ndi a ṱuwa. Thi ri Samuel o vhonala nga ngomu ḽivhiḓani a tshi ḓa vha wana mukala wa kale o fuka bai. Mara hafhaḽa no vuwa no fuka nguvho iṅwe, nguvho ya vhukololo, nguvho tshena. Vha vhona tshisheo ḽa Samuel we a vha o awela bulegeni yawe ni. Ndi vhakhethwa vhoṱhe vho vuwa vha vhonala. Ṅwananga ndi ḓo vhudza tshiṅwe tshithu. Muya wa muthu a u fheli mavhiḓani, a u isei. Naho khotsi avho nga vha tshi u funani na mahosi avha vhone. Na vha nga vha tshi funani a vha koni u ngebela na muvhili wanga. Vha sokou tou ri vha eḓela vha mukala vha mpfuna. Mara muya wanga wo fhela gai na vhone vha ḓi sala vha si tsha ḓivha. Vho sala vha tshi ri a vho ri sia vhaḽa mukala. A vho ri sia na vhathu vha ri vha ri vha musanda vho tou bvisa na yavho kholomo vha ri kholomo yanga i vhulaelwa hoyu muthu. Mara muya wanga vha nga u lamuleli kha tshivhanda hetshi. Ngori muya wa muthu u tshi ṱuwa fhano shangoni hu na vhanna vhavhili vhane vha ṋedzana na hoyo muya. U ima muṅwe nga tshanḓa tsha monde, ha ima wa vhukuma nga tshanḓa tsha uḽa. Hoyo wa tshanḓa tsha uḽa anga ambi na iwe ṅwananga. U ḓo u lavhelesa na lavhelesana u nyaga u vhona uri tshudza mini. Mara hoyu u ḓo u claima zwa uri o vha tshi shuma na nṋe. Kristo a vhangi nga khani ni. Hoḽa u ya vhanga nga khani. Nga mini wo tshi vhushumela na lufhayo lwa ḽivhanga. Arali tshi ri kha iwe ndi wanga hoyu, ha u vha tshi khou amba niti. Nga no mbula nga muporofita wa kale vha tshi amba na Mudzimu wa ḽivhanga. Mara musi ono dzula fhaḽa nṱha ha thavha, we a sa vhulungiwe sa vhaṅwe vhathu. Mara ono vha nṱha ha thavha, hu pfi a vhonala na muṅwe munna a tshi vho ḓo vha nga tshitumbu tshi ri musi o vhulungwa nga nṋe. Zwino iwe une na Mudzimu wa vhathu uya amba naye-vho, na tshiṅwe tshithu tshiṱukuṱuku tsha Mudzimu a tshiho kha iwe, u khou amba zwo ri nga vhangiwa. A zwi sokou tou ima fhedzi a tshi ri dzhenani ngeno inwi wa ri lavhelesa ngori nga hetsho tshikhathi naho Kristo nda khou mu amba u ḓo wana u tshi vho mu funa. U ḓo pfa na iwe muṋe u tshi vho ri ndi a mu funa. U pfi u tshi fhambanya nae maṱo so u ḓo thoma u lila. Mbilu ya thoma u lila uri ndo xela. Na ene muṋe khosi ya u luga a tshi vho ṱuwela kule na iwe a tshi vho nga ha tsha u ḓivha. Ḽiṱaḓulu ḽoṱhe ḽi tshi khou kwatamela fhasi. O lovha. O lovha. O lovha. Zwi xela xelana na Mudzimu. Hezwi ndi khou vha ndi khou itela zwi vhone zwo a u fiwi. Na vha ita zwivhi a vho ngo fa, vho tou dzula vho lindela. Hu pfi vha nwa maḓi o fhisa, vha ḽa tshiḽiwa tshiṅwe na tshiṅwe a tshi ḓifhi. Vhaṅwe mukala vhashu vha ri hangei na zwikona zwi hone ro swika ra ita zwikona. Ngori vha vha mukala vha malaitha vho dia na dzi fisi dzavho heleni. Mashudu mavhi vhathu vha vha vhuya shangoni. Vha ri vha tshi zwi amba ta zwi vhona zwa mukala u fhamba mafhungo maṅwe. Nga mulovha nga ndi hangi hayani ndi khou pfa nga mukala wanga nga khulwane bada vho mudzia madambi zwino naso pfi a tsha tenda u fani vha ri u pfa a tshi vuwa vha ḓa silomu vha muthathela hayani zwino na hangi hayani na mufumakadzi a tsha munyaga muḓinini u vho ri kha vha tou dzula huṅwe kana vha fhaṱule kuthokotho nga nnḓa ngori vha a tswenya. Lufu lwa muita zwivhi a lwo ngo vhuya lwa luga na luthihi ṅwana. Nasi ni nga vhona lutsinga lu khou isa bulege ya vhuguḓi mara u ḓo dzi humbula. I ḓo vha tori thaidzo ni wo tshi amba nga murahu ni ḓi tsha shuma tshithu mara nasi vhe tshi nga u lamulela ma. Nasi vhe tshi nga u lamulela nga tshi konḓa wo vha tshi ḓo gidima nṱha ha lufu upfi vha vhuya vha nga ndau i sa ḓivhi nyofho. Amen. Vhanna vhe vha fa vha tshi ongolela sa dzikholomo zwifhinga zwavho zwo no swika upfi ho vha vhulisa mudzimu vhapfi genge yoṱhe ya vhaapostola kha vha vhone ngo rali vho Paulo vha tshi itwa nga dziphanga nga murahu tsha mara ngori vha vho ṱulutshela vhaṅwe fhethu a tshi dzhia zwino vha tshi to tshi dzhia tshi welela ḓuvha ndo no vha na vhahashu vha wa sambi havhalani u vho amba vha phanḓa vhanna vha kule vha sa vhuya vha vhona ndi tshimanga ndi tshiphiri tsha mudzimu ṅwananga. Ḓani u pfa uri Kristo a tshi ṱuwa fhano shangoni upfi vhonala vha tshi ya muḓini muhulu wa Mudzimu, muḓini wavhuḓi une ra khou kungana ri tshi kha ri ye hone na na hara zwa shango tshi fara mara kha ri ye kha uyo muḓini a ri lwele u dzhena kha vhukololo fara mukho wa fara unga vha kale vha tshimbila ngawo vha ya vha swika vha lala vha u siamela nṱhafho mugono upfi ndi vhutshilo vhu sa fheli vhutshilo ha lini na lini. Kho vhuya muthu u fanela u vhuya shangoni ḓuvha ḓuvha ni Kristo a ḓo ṱavha mukosi a ḓana ḓo pfa mukosi wono munna a sa funi u ya ṱavha na ḽiṅwe ḓuvha vhathu vha ita magic minzhi minzhi yo fhambananaho mara ḓuvha ni a ḓo ṱavha uyo mukosi tonga ndi a zwi vhona mani hono mukosi ono ḓo pfi ḓo ṱavhiwa mukosi wonoyo na vho lalaho kale kale vho fa vhe ra sa vha vhone vho makhulukuku wa makhulukuku ṱhaṅwe vhene vho no bva haningei Congo na vho Adama vhathu vho thomaho shangoni. Muṅwe na muṅwe u ḓo vuwa. Muṅwe na muṅwe u ḓo vuwa. A ḽi ḓuvha ḽi ḽiṅwe ḓuvha mani vhathu vhashu. Ḓuvha ḽi ḓuvha ḽo fanelaho vhatendi. Vhathu vhe vha tenda tshifhambano hetshi na ri songo tshi vhona nga maṱo. Ra tshi tenda tshi kule tshi tshi khou ambiwa haningei kha ḽa seli. Haningei ḽa Palestine ri sa ḽi ḓivhi a ri athu uya. Mara u tshi ḽi pfa ḽi tshi ambiwa ri vho tou nga ro ya ra vhonana nga maṱo. Mara a ro ngo swikelela. Jesu we ambiwa tsha kale na kale ri vho nga ri ya muḓivha u fhirisa vhahawe. Ngo mu tovhelela no nyaga vhuṱali hawe Mudzimu a vhuya tenda u ḓidzumbulula na ri songo mu vhona nga kuvhonele ku fanelaho mara dzimbiluni dzashu ri a ḓivha zwo nda nda mu vhona. Nda nda mu vhona a nkhelakhela mara nda nda mu vhona. Ndi tshone tshithu tshe tsha itisa zwo uri u siwe shango ḽi tshi khou ḓifha. Zwino shango ḽi tshi khou ḓifha ri tshi vho bva khano vho pfi tshibani yo vhudza vhaṅwe vha haṋu. Ra ri fanela u dzula miṱani yashu ra lindela tshetsho tshikhathi tshone. Vha nda awela ndi yo dzula na vhaṅwe malofha. Ḽa vhuswa vhu songo bikwaho nga vhafumakadzi. Muḓi u songo fhaṱiwaho nga vhakegulu na vhafumakadzi na vhana. U siho kha pulane ya ḽino shango. Tshifhaṱoni tshihulwane mudzimu wo fanelaho vhavhi vha ḓo dzhena. Ni songo livhala uri musi u tshi ṱuwa shangoni lino hu na marena mavhili ane a nyagana na iwe. Kha marena mavhili hu na muṅwe we a u tswa muya wawe wa u tswea u tshe muswa. Ngori ni tswea u tshe muswa u vhuya u kegula u sa tende u ponyoka. Nga mini u vho rengululwa nga mbeu i sa vhonali ni yo tswiwaho ine ya vha na vhukhurukhu nga ngomu. Kristo garanta tshithu tsho fanela zwo tshi garanti nga tshifhinga na vhane vha tende vha tende vha sa tenga thotho ngori kho lenga nga maanḓa wa tsha tsha tenda nga ni vhona ri nga tsako henefho henefho kha tshibadela ni vhone vhanna vhavhuḓi na vhasadzi vhavhuḓi vho lalama vho ambara dzithikhithi milenzheni na vhoinyi vho tata u vha lavhelesa naye ṅwana wawe wa mubebo wo pfa tshi vho sedza zwavhuḓi wo musedza ngo tori ewa mutswa wa ri ha ndi ene vho lavhelesana na ṅwana wawe a tshi ḓa u tshi khou tswa ri ha ndi vhone na mufumakadzi we na ni tshi lala nguvhoni nthihi a tshi swika nga hetsho tshikhathi vho sokou ṱwela ndi vhone nga hetsho tshikhathi ḓo pfa tshi uri kha vha mufare wo tshimbila wo farelwa muṅwe itela zwa uri na maanḓa o imelana nga mini ono sala shubi muthu we wa tshi takadza naye zwino ri khou lwela zwo ri na zwino ri tshi khou ṱuwa ngori ri khou ya gai na a vhone miyanga khotsi yanga mukomana wanga murathu wanga muya wavho vha tshi tsheka afha vha pfa zwo vhuya vha tendela zwo vha nga takuwa zwi hangei ne ra khou amba hone uya vhashu a u shumeli tshithu ri dzula ri khou shumela ndi amba zwo arali vha tshi vho tou potiela vho nga wa muya na nga u ṱulela vha pfa zwi a tenda zwo anda takuwa zwino ndi zwa mudzimu uri hangei muthu u a shumeliwa hangei ri sokou tou tsa ro ralo vhaṅwe vha tsa vho kambiwa vhaṅwe vha tsa vha kha u farakana vhaṅwe vha bvisana nga zwigidi vho kambiwa u tshi kholeliwa vhuhulwane a vhudzisiwi thikhithi a vha ni vhudzisi ni tshi ya ngei ni soko wana muṋango wo vulea na ndzhena vhaṅweni. Muṅwe musadzi vha khou ri vhudza nga ṅwana wa miyawe o no bva Zimbabwe hafha tshiri ṅwana wa miyawe o lovha ndi kale o lovha wa ṅwana mara o ri nga tshikhathi eno a tshi vho lwala a lovha a tshi swika uri ndi tshi sedza afho kha ho mulindi nda pfa u tshi lila ṅwana wa miyanga nga ngomu muliloni mulindini u hone u hone. Nṋe ro no tshimbila hunzhi ri tshi vhudzisa tshi nyago pfesesa ndi na hunzhi nṋe nda nga amba hezwi dza zwifhaṱo vha nga ndi vhudza navho nda o to takuwa amba ri ṅwana wa miyanga ane a vha nga ngomu mara nṋe nda ri u bva hone na nṋe nda balelwa u rembuluwa ndi tshi vho to ambiwa nga vhaṅwe a tshi khou vhudza vhaṅwe a balelwa u rembuluwa ho mufumakadzi ngori u rembuluwa u bvi kha muthu ndi tshithu tshine wa funa u humbela mudzimu uri a khou ita u ya fhiwa u fhiwa nga vhathu vha nṱha vha tshi zwi ḓivha zwa uri nda pfa ndi ya heleni mara u ponyoke hele zwa u kunda hu na dzinambi dzo ṱuwaho vhanna vha vha tshi ri vha tshi tshimbila vhathu vha sedza fhasi a balelwa u sedza nae maṱuku nge vha ḓivha zwa uri hoyu u ya vhulaya hoyu u ita hezwi na hezwi mara vha tsheo mara hu na tshiṅwe tshithu tshi sa fheli ṅwana muya wawa nga vhunge fhano khuthadzana lelo nga maanḓa lori tshi rabela ri humbule zwa uri miya sha inga fheli tshelisa ḓo pfuka milayo ḓo fhira na u sa fhirela pfi ngo u tenda vhakale vha vhona tendo ro vha wedza vha Aburahamu vha vhidziwa nga Mudzimu zwo ri Aburahamu dzhia mutukana wa Isaka wo vhulaya nga ndavha ya lutendo vha fhirisa ṅwana tendo a vhona Aburahamu a si na ndavha a konḓelela lufu lwa mutukana a tshi ḓivha zwa uri mutukana ndi mumatshelo wawe mara Jofo khou munyaga uri Aburahamu vhulaya mutukana zwo tou ralo khou nyaga tshithu tshithihi tsho fhelela tshi lavhelesa mutukana a sedza miyawe a vhona vho fanela ngori miyawe vhalele ṅwana na ṅwana a sale na miyawe dze mufumakadzi a dzule afha muṱini hu bebiwe lushaka lwa Aburahamu luye phanḓa Yesu ni khou vhona maḓiḓo o ralo mara Jofo a ri a tshi khou tswa mbilu ya mukala uri Aburahamu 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 uri ndi fhano uri dzhia ṅwana Isaka ha vho vhudzisi ndi dzhia ṅwana Isaka une thathavha u mu vhulaye mu fhise nga mulilo ndi tshidzimu tsho fhelelaho phanḓa ha Jehova Jofo a nyamalala Aburahamu ndavha ya sala i khae vha khori vhone vhaṅwe vha tshi tenda u vhulaya vhana vha tshi vha vhulayela Mudzimu zwa uri Mudzimu ngori Mudzimu a khou ri kha vhulawe vhone vha ri nṋe ndi khou balelwa nga fola zwi a linganyisiwa ṅwana wa muthu na fola kana halwa kana uri houḽa munna ndi a mufunesa kana houḽa musadzi ndi a mufunesa hone tshi khou ita zwe ndi khou ita vhuvhi ndi vhuvhi vhu no nga si nṱanganye na Mudzimu zwi a vhea zwezwo arali vhaṅwe vho tenda zwo ri ṅwana nga ngori Jofo khou ya vhulawa Aburahamu ngo takuwa ya ṅangani a ya vhudzisa nga ṅwana khulwane ni muṋe a dzudzanya a lavhelesa mutukana a dzi vhona tshitukana tshi tshi khou mona mona baba Aburahamu wa amba na mutukana tshi kotamela phanḓa ho no vha na thaidzo afha kha mukala vhamene mutukana o no livhiwa nga Mudzimu a tsha fanela u tshila muṱani wa Aburahamu u funa uri a vhulaiwe ṅwana hoyu ṅwana a tshi gidima tshi hangeini Aburahamu a tshi mu lavhelesa vha ṱavhanya u isa maṱo miṱodzi tshi vhoṱhe thomo tenda Aburahamu zwo ra zwi na ndavha ngori amba Jehova Jehova mphe maanḓa ndi namele nṱha thavha a lugisa lufhanga a lugisa tshiṅwe na tshiṅwe a itiwa na dzikhulu vhana vhaṅwe vhane a funa u bva navho vha nga vha khou ita tshidzimu na mukegulu a sala a sa ḓivhi tshithu Aburahamu wa ṱuwa o lavhelesana na ḓuvha zwo ri ḓuvha ḽa ṋamusi a ḽi fani na maṅwe maḓuvha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi thaidzo i fhiraho thaidzo dza lufu lwanga na ḓuvha ḽanga ḽo fa ḽi nga linganyisi na iri ḓuvha ḽa mutukana wa ndi tshi khou pfiwa vhulawa pfi Aburahamu a tshimbila 3 days u sa ḽiwi o lavhelesana na thavha ya vha thabelo khulwane heyo u pfi a swika tshikhathi a tshi takusa maṱo a i vhona thavha a thavha tshi ḓa khe tshiri thavha iḽa khe ndo no vha tsini nayo pfi vhi kulenyana thomo ri kha vhana salani hafha vhoinwi nṋe ndi ḓo ṱuwa na mutukana tshimbila u rabela hafhaḽa phanḓa tshimbila mutukana khou tshimbila na mutukana mutukana khou dzi lavhelesa khotsi thamba ḓo amba vhoiwe kana vho lavhelesa phanḓa vha khou lila fara muko vha khou tshimbila saka thoma baba baba ndi fhano ṅwananga zwino a belo na zwithu zwoṱhe hafha mukalaha thuthu ya tshidzimu gai yo khou ḓo zwi vhonela a ri tshimbile ṅwananga ri namele thavha vha namela thavha vha vhavhili vha namela vhono vha nṱha thavha ngei mutukana a vhona nga kuitele kwa mukalaha kono vha sawa mukalaha vha tshi vho soko mona vha sedza uno muri vha sedza uno muri hono kwakwa dzithundu mukalaha zwi vhona zwori ndavha i tonga i khou khomba nṋe a i khou ya huṅwe a thoma a gwadama phanḓa a khotsi awe vha bva lufuno lwa vha lu itiwa thuwa mulavhelesi wa ṅwananga Ṅwananga wahi a tshi tenda o vho tou fhiwa nga mudzimu oyo ṅwana o vha sa bvi kha ene muṋe ndi ngazwo vho wana ṅwana vho no kegula vho no kalaha ya vha mpho ya mudzimu zwino mudzimu khou nyaga honouḽa ṅwana ngori o fhiwa abrahamu hu khou lingiwa ndi mbilu ya mutendi uri na jesu u ḓo ḓa shangoni a tshi ima tshiimoni tsha houḽa ndi ngazwo pfhi o no mu fhedza o no mu vhea zwo no fhelela o no imisa tshanḓa tshi fanela zwo ri fhedze nga mutukana a vho pfhi tshite wa mukosi ṱaḓulu abrahamu abrahamu songo isa tshanḓa kha mutukana abrahamu lutendo lwau lwo vhonala abrahamu a tshi kha ḓi tika-tika a tshi khou thetshelesa ipfi a pfa nngu i tshi vho lila a tshi lavhelesa a zwi vhona zwo ri nngu i khou ḓo lamulela ṅwana isaka ṱavhanya vha tshi khaula dziḽa dzithambo ṱavhanya u ḓe ṅwananga mudzimu o ḓisa nngu yawe khei matsina nngu ndi ṅwana wa mudzimu ṅwananga matsina u khou vhulaiwa jesu hafhaḽani tombo ḽa line na line ne na panga tshizulu vha tshi li dwara ḽa phakati tombo ḽi sa fi tombo ḽa line na line ndi ngazwo kristo a tshi imisiwa pfi ndi tombo waya tshi pfi ndi tombo tombo a lipfi na kristo a pfi zwino ri kungana ri tshi rarika kristo fhala tshifhambanoni milandu i fhele ṅwananga a u tsha ḓo fa u ḓo fhufha nṱha ha lufu lwone wa fa vharuṅwa vha ḓo lidza mifhululu na iwe u ḓo thoma u pfa ndo fula nguvho ya maṱhupho ndiwe ndi khou tambula shangoni ndi tshi ambara zwithu songo fanelaho ḽiṱhupho ḽi tshi wa Muthu wanga zwifula zwi tshi sala mavhiḓani muya u tshi bva wo rafhuwa zwihole zwe zwa si tsha kona u tshimbila vho zwikolo milenzhe nga ndavha ya zwithu zwa madambi ya shango lino zwa zwi si tsha u phanḓa hawe nṋe ndi khou tou humbela zwo ri vhana vha miya songo litsha a ri tshimbile roṱhe ma ḓo vhonisana mivhundu hune a lemela ḓo ima roṱhe ra farisana arali na mahosi a tshi vho rali ndi vhone vhane vha ḓo ri sumba nḓila yo rali tshimbile ngo rali vharathu vhanga nga mini vha ḓivha zwi khwine kha zwa shango vha khou ri mini vhone vha ri musadzini vha mu funesa na munani vha mu funesa zwi fana na vha khou dzhia ngo ralo a vha ḓivhi zwa uri vhuḓa vhuya vhulaya a vha ḓivhi zwa uri vhuḓala fana ndi vhukati na vhuḓa vhufarakana vhuya vhulaya ni ṱunḓa lufu lwa muya wa muthu na lufu lwa muvhili muya wavho u ṱunḓelwa lufu lwo vhifhaho kha vha lavhelese vha dzula hafhalani na ṅwana wa miyao u a wana tshi vho munengwa a ni tshala tshigoḓelo tshithihi nga minono ono hwala u tshifula ha tsha kona u dzula muṱani afho vha ri mini vhone vha ri vho luga vhoralo mbiluni yavho ya tenda zwori vha nga takuwa zwino vha ḓo nga sa vho stefani vhe vha ri vha tshi ṱuwa shangoni vha vhonana na mudzimu vhanna vhe vha ri vha tshi khou diwa nga matombo ḽiṱaḓulu ḽa vulea ḽi khou vulea u vuliwa muṋango uri stefani ṱavhanya u ṱendele hayani stefani a thoma ṱavha mukosi ndi khou vhona ḽiṱaḓulu ḽo vulea stefani a tshi lavhelesa zwavhuḓi vhona na jesu hanefhaḽa a tshi lavhelesa vhona na mudzimu mu lavhelesa zwo Basop, u ḓo lavheleswa na sathane u ḓo ri tshi ri hone u tshi khou ḓa muṋe wa maṱo matswuku a tshi u lavhelesa tshavha tshi tshivhanda wa tshi ṱavha mukosi ha vha uri a tshi na thuso mara na songo lamulelea ma u nga diary fes wa tshentsha wa lavhelesa hone wa fanela u tshentsha hone wa sedza zwo ri nṋe ndi ya gai na wa livhalivha sagara tshi livhalivha a tshi nyaga tshithu tshine a nga ita uri ṅwana wawe a tshile a vhona tshisima tshi tshi vho seluwa na iwe unga livhalivha wa vhona khosi ya kale yo imelaho munna sambi na muthu munna amba luthihi zwa fhela ene munna o fanelaho ane ra khou amba ngae ṋamusi ri mu amba kha lushaka lu rindilaho lushaka lwo ḓowelaho midzimu misili na siri vho tou ni khakhamutsa zwo ri kha vha tendaho u bva mani na u sa bika vha ḓe ri ḓo vha thusa ri a vha kokodza ri tshi ri vha vhone gondo ḽe ḽa vhona unga vhakale u pfi kha eno gondo nga tshimbili tsha tshika na tshimuma na ḓabaḓaba ḽa nzhenafho ḽi a vhona nḓila naho ḽi sa vhoni nḓila ḽi vhona khwine ḽi tshimbila ḽi si tsha redzemuwa ni u tshimbila na maanḓa uri ndi ḓo vhona phanḓa naho zwi tshi konḓa ndi ḓo vhona phanḓa ṅwana nṋe ri a imba afha mahosi ashu ri imba luṅwevho nṋe ri tshi lu imba na avha vhaimbi vhashu ndi mavhuthu a tshifhambano ri khou dza ri kokodza vhahashu nga ha mavhuthu haya ro ṱangana na avha vhana vhashu avha ri khou lwela tshiṅwe tshithu khou lwela dzanga pfiwa ḽi vhona rengisa zwoṱhe na iwe nyaga dzanga u rengisa tshiṅwe na tshiṅwe u rengisa ifa ḽau ḽoṱhe ne wa vha nalo i nga vha ifa ḽa mazwifhi i nga vha ifa ḽa vhuloi i nga vha ifa ḽifhio kha vha rengise vha fuwe dzanga a vha rengisa zwiṅwe a zwi rengisei mara rengisa ngori a zwi nyagei hangei u khou nyagia vho ambara nguvho tshena vhane vha pfi ndi vhakololo vha mudzimu. Ḓa takula maṱo ṅwananga, takula maṱo u humbule na khonani dzau dzo ṱuwaho, u humbule na vhawe vhe vha wa u khou vha vhulunga. Vhaṅwe no vha imbela u tshi pfi na vhana vha tshikolo kha vha imbele muṅwe wa tshikolo o ṱuwaho. Humbula vhawe vho ṱuwaho vha vha ṱuwa mara wo dzulela mini shangoni na ho vha khou pfi ndavha u ipfe nyana. Ḓuvha ḽi khou kovhela Kristo, ḓuvha ḽi sa tenda u vho tou gidimiwa ri tsha lala na miḓini sini khou pfa tshipfi ri bva Durban ri khou nyagiwa zwezwo zwo ri ṱhaṅwe na mazulu vha ḓo pfa vho ndavha mara vha hone vho vha pfa ri ḓivhi zwi khou tou ita hani. Ro ro no vha ngeno vha mulovha ri khou pfa tshipfi miano ḽa mufunzi we ra ra khaya wa lovha ra humbula vho zwo ri ndavho vho lindeleni ndavha fhedzi na sono ṱuwa. Ṅwananga u vhone u sa khuthe nḓila wa khutha nḓila yo khethiwa nga vhaṅwe, nḓila mmbi ya heleni, nḓila i si na luimbo, nḓila i si na mudududzi, a i na luvhone, a huna na tshikenzekenze tshine wa ḓo tshi vhona nga phanḓa wa tshimbila u tshi tshi tovhelela upfi ndi nḓila ntswu yo tou tu na vha tshimbila naye kha vha i vhoni. Ndi ngazwo na vhanna vhane vha tshila vha kha heyo nḓila u mangala no sokou lala na ṅwana wawe, u mangala no sokou farana na khotsi. Hai, vha khou tshimbila vha magogo, vha tshimbila vha tshi kukudzika, a vha vhoni nḓila, a ṱangana na ṅwana u sokou ndi musadzi. Zwi a itea zwezwo. Vha tshi imba vha kale vha ri mini? Vha ri hau zwinoni